Jungle. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajelis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan hadis yang ke-22 tentang percakapan antara Sayyidina Ali karramallahu wajhah dengan Salman Al-Farisi. Selanjutnya aku Ali bin Abi Thalib berkata, "Wahai Salman, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang tidak memikirkan anak-anaknya, tidaklah ia masuk surga." Salman radhiyallahu an bertanya, bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang banyak memiliki anak tidak akan beruntung? Aku Ali bin Abi Thalib berkata, wahai Salman, bukan begitu maksudnya. Jika pencaharian atau usaha engkau halal, engkau akan beruntung. Surga itu merindukan orang-orang yang diliputi pemikiran dan kesusahan lantaran mencari rizki yang halal. Nah, kemudian Imam Ali karramallahu wajhah mengatakan kepada Salman, ujar Imam Ali, aku mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang tidak memikirkan anak-anaknya, tidaklah ia masuk surga. Dalam artian memikirkan anaknya ini adalah mencarikan makan, mencarikan nafkah yang halal untuk anak tersebut. Nah, jadi ini bagus orang nambah isi anak, ya kan? Walaupun kehidupan biasa-biasa, dengan adanya anak tadi dan kehidupan biasa-biasa, lalu tak pikirkan kayak apa caranya untuk memberi makani, menapakahi anak ini dengan napakah nang halal. Nah, maka itu orang yang memikirkan seperti ini akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bila orang ini kada memikirkan halal haramnya, nah maka itulah yang disabdakan oleh Nabi, tidaklah ia masuk ke dalam surga. Berisi anak, nah maka pikirkan kayak apa sakira menapakahi dengan cara non halal. Jangan sampai memberikan anak itu napakah nang kada halal. Apabila kita memberikan nafkah nang kada halal, maka di akhirat itu kayaknya dituntut oleh anak
tersebut. Kenapa ujarnya aku dimasukkan ke dalam neraka padahal aku kada tahu napa-napa, nang aku makan itu karena pencarian abahku nang kada halal, aku kada tahu napa-napa, nah maka dituntutnya kayak nang kuitan ini nang mempertanggungjawabkannya. Jadi Salman radhiyallahu an bertanya lawan Sayyidina Ali, bukankah Rasulullah bersabda, ujar Salman, orang yang banyak memiliki anak tidak akan beruntung. Ujar Salman, maka Rasul mengatakan orang yang berisi anak itu kada beruntung. Lalu Imam Ali berkata, wahai Salman, bukan begitu maksudnya, kada kayak itu pemahamannya. Ujar siapa? Ujar Imam Ali. Amun pencaharian atau usahamu tuh halal, engkau akan beruntung. Nang kada beruntung tadi napa? Yang mana orangnya ini mencari usaha nang kada halal, diberi makan lawan anak, nah itu kada pacam untung namanya. Jadi usahanya halal, nah maka memikirkan kayak apa untuk mendapatkan usaha halal tadi, itu adalah sebuah derajat yang Allah berikan. Dan itu sebuah penghapus dosa yang tidak dihapus dengan istighfar, yang tidak terhapus dengan sholat, yang tidak terhapus dengan puasa dan amal nang lainnya. Jadi ada sebuah dosa yang dikikis habis oleh sesuatu yang tidak dihapus oleh istighfar, yang tidak dihapus oleh sholat, yang tidak dihapus oleh puasa dan amal ibadah yang lainnya. Apa itu? Yaitu bersedih memikirkan, mencariakan anak buah ini adalah napakah nang halal. Nah, berpikir baumut angin itu dapat menghapuskan dosa. Dan kesusahan lantaran mencari rizki yang halal, nah itu adalah orang nang beruntung, ujar Imam Ali. Nang kada beruntung tadi orang nang kada tahu pencarian itu halal haram kah. Orang bahari itu berisi anak banyak, mencariakan nang halal tuh gampang aja, kawa aja. Wayah ini anak sedikit, masa kada kawa mencariakan nang halal. Untuk orang bahari itu kan anak 8, 9, 10 racap. Isi anak tah kawa aja mencariakan nang halal. Kenapa kita kada kawa? Amun berisi anak sedikit mencariakan nang halal kada kawa. Maka di akhir zaman itu ujar Rasulullah, seseorang tuh kada peduli lagi nang diambilnya tuh aminal halal aminal haram, apakah dari nang halal atau dari nang haram, tuh kada dipikirakannya lagi. Nang penting inya dapat duit, dapat rezeki, tahu aja rezekinya tuh halal kah haram kah, ada penting lagi. Itu akhir zaman itu. Nah, sampai ke sudah masanya wayah ini atau kadakah, itu tergantung kitanya aja lagi, memikirakannya tergantung kitanya aja lagi tuh, merenungakannya tuh. Sampaikah kadakah masanya nangin tuh. Mau dipikir-pikir tuh sampai pang sudah masanya nang kayak ini. Orang kada tahu lagi halal kah haram kah, nang penting ambil. Yo yang bahari ini tuh halal kaut, haram angkut, itu kan? Ya kan? Itu kan? Haram angkut, halal kaut, kayak itu kan? Orang bahari itu. Nah, artinya apa tuh? Ada berpilih lagi, kada tahu lagi halal haramnya.
lalu diberi makan ke anak pula. Ayo, diberi makan ke anak pula. Imbasnya anak ninta mun diberi makan nang kada baik, iya jadi wataknya kada baik juga, iya akhlaknya kada baik juga. Kenapa jadi kada baik? Karena imbasnya makanan nang kada baik. Lalu anak ninta jadi anak nang kada baik juga jadinya. Kenapa pamakannya kada baik? Kayak apa hendak menjadikan anak nang soleh, amun makanannya kada baik. Tumbuhan tah mun hendak subur berikan pupuk sesuai pupuk nang dianjurakan. Itu kah? Mun mamupuk banih pacang memupuk sawit, nah kada cocok jadinya. Oh, pahamkah pupuk memupuk neneh? Istilahnya tuh pupuk tuh untuk sawit, lalu dipupuk akan ke banih. Nah tuh bisa kada jadi apa, jadi baik jadinya, malah banihnya kada baik. Kayak itu juga anak nenek. Mun anak ini diberikan makanan yang baik, nah maka insya Allah anak tuh jadi baik juga. Ya dari pamakan nih dahulu. Bila pamakannya baik, maka anak tuh insya Allah jadi anak yang baik juga. Tapi bilanya pamakan kada baik, nah itu hija anak tuh membalar jadinya. Jadi jangan menyalahkan anak nakal lagi. Kenapa jadi nakal ini? Jangan menyalahkan anak dahulu, pikirkan dahulu seorang nang menggaduh anak ini kayak apa, sudah sesuai kah atau kadakah memberi makani inya. Kadang nang Tuhannya ini tahu menyalahkan anak aja, sudah sekolahkan ke pondok, sudah ke anak ini tetap aja membalar nangai kelakuan. Kenapa ikam ini? Kadang menyalahkan anaknya, tapi kada tahu lagi tuh seorang yang memberi makan anak nenek dari mana dapat rezekinya, dari halal kah atau dari nang haram kah? Diceritakan bahwa seorang laki-laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia bertanya, wahai Rasulullah, aku telah durhaka, sucikanlah aku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, apa dosa engkau? Laki-laki itu menjawab, aku merasa malu mengatakannya. Ada seorang laki-laki datang lawan Rasulullah hendak bertobat. Ujar laki-laki ini, aku telah melakukan dosa nang ganal. Lalu ujar Rasulullah, dosa nang apa nang ikam lakukan? Ujar laki-laki ini, ulun supan memadahkan lawan pian wahai Rasulullah. Bagaimana reaksi Rasulullah? Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya, apakah engkau malu memberitahuku tentang dosa engkau kepadaku dan tidak merasa malu kepada Allah Azza wa Jalla sedangkan dia melihat engkau? Ujar Rasulullah, ikam supan lawan aku wajakah? Kada hakut mengatakan toh ikam supan lawan aku nih jakah? Kada supan ka ikam lawan Allah Ta'ala, sedangkan Allah Ta'ala tuh maha melihat. Keluarlah dari tempatku supaya kami tidak ditimpa api. Karena laki-laki tadi kada hakun memadahkan dosa nang apa nang digawi ninta. Lalu Rasulullah sangit. Ujar Rasulullah, keluar dari tempatku ini, kakutan aku kolopina datang api lawan kami sini. Nah hati-hati ini kemaksiatan ninto, ya kah?
bisa mendatangkan musibah, khususnya kebakaran. Nah, maka bila ada kemaksiatan, saling memadahi dan saling menasihati. Jangan lihat tiring. Amun lihat tiring, iya tuh jadinya musibah tuh datang. Dan datangnya musibah itu bukan hanya menimpa lawan orang nang berbuat maksiat saja, lawan nang baik pun tak umpat juga. Jadi sama-sama tuh saling menasihati. Kenapa? Karena ad-dinun nasihah. Ad-dinu an-nasihatu. Din itu, agama kita ini dibangun atas saling menasihati. Jadi jangan kita kada peduli dengan kemaksiatan, arah itu kemaksiatan, asal jangan aku berbuat maksiat. Nah, itu salah anggapannya kayak ini. Karena apa? Karena kalau Allah murka, maka kemurkaan Allah itu bukan hanya ditimpakan kepada orang yang berbuat maksiat tadi, tapi kepada orang-orang yang diam daripada maksiat, yang baik berbuat baik pun tetap di situ mendapatkan musibah. Nah, jadi hati-hati tuh. Penyebab kebakaran itu bukan hanya kelalaian daripada manusianya, tapi boleh jadi disebabkan karena perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kelalaian itu boleh jadi hanya sebabnya aja, sedangkan pemicunya adalah perbuatan-perbuatan maksiat. Ini dalilnya. Orang berbuat dosa tadi disuruh berugah oleh Rasulullah, disuruh berjauh oleh Rasulullah. Kenapa? Takutan kalau pina ditimpa api, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh jadi kelalaian itu hanya sebagai penyebabnya aja. Kenapa jadi kebakaran ya? Ada ingat memati kumpur. Itu aja masalahnya. Kada mau introspeksi diri, kada mau introspeksi muhasabah bahwa apakah kebakaran ini terjadi dengan sebab perbuatan-perbuatan dosa yang dilakukan. Nah, sehingga pun di kampung itu tuh ada kebakaran. Naudzubillah Jepang dah ya lah. Naudzubillah tuh mun ada kebakaran. Nah, jangan hanya sebatas kebakaran itu napa penyebabnya. Coba berpikir juga, apakah di kampung kita ini ada kemaksiatan sehingga Allah menjadi murka? Nah, boleh jadi nanti itu. Sehingga masing-masing mawas pada diri. Bila ada di kampung tuh kemaksiatan, sama-sama memberantas, jangan berdiaman. Ya lah, sama-sama memberantas. Ada aja, biar pembakal manunya gitu. Nah, pembakal itu katuanya aja sabarataan kompak dah. Pembakal aja surangan, ya kan? Takana dapatnya preman kedawani juga bakal nenek. Ya kan? Tagana orang, tagana premannya tuh pagalangan daripada pembakalnya, takutan juga. Tapi mun sabarataan tuh sama-sama nang ini, ada kemaksiatan, ada perjudian, ada perzinahan, ada segala macam nang mendatangkan maksiat itu, sama-sama sakampungan itu. Ya kan sama-sama, napa tuh kada setuju. Nah, pembakal ini mudah aja mengatasnamakan warga. Dia pembakal, nah aku menyampaikan aja dari warga, nah bahwa warga kada setuju adanya perjudian di sini, adanya saung ayam di sini dan lain sebagainya. Nah, gampang loh toh, gampang loh pembakalnya tuh. Amun pembakal surangan menghadapi nang bubuhan nang kada tahu ini, nang kada tahu di apa ini, nang kada tahu di bahasa istilahnya itu tuh. Datang pembakal, ayo kalah pembakal, kenapa? Karena kan ada dukungan warga. Ini pukulinya benar ya kota. Bakalnya nang kalah.
Ya, nah jadi pun ada kemaksiatan di mana tuh di dalam apa tuh di dalam kampung nih tuh. Nah jadi sama-sama tuh untuk ada setuju. Jangan sabarataan setuju lawan maksiat. Nah ini salahnya tuh. Kalau pina datang musibah dari Allah, teguran dari Allah, anak sabarataan. Di masalah kebaikan kompak, masalah kejahatan pun juga harus kompak. Kadang kita masalah kebaikan dia kompak. Kenapa kompaknya? Maulitan mau aja tuh. Ya kan? Isra Mi'raj mau aja tuh, sakampungan mengadakan. Tapi juga kemaksiatannya harus kompak juga. Kemaksiatannya tuh kompak juga, jangan kada peduli masing-masing. Jangan sabarataan juga kompak, maksiatnya kompak juga. Kenapa jadi kompak? Sakampungan mengadakan tuh, mengundang artis pacang tahun malam tahun baru. Nah ini kompak sakampungan nang ini, maka permintaan pulang. Oh, malam tahun baru. Permintaan pacang apa? Pacang menyewa artis, masih dia menyumbang. Nih masih kemaksiatan neng ini. Aku jasidin kada menyumbang, kalau pindah kada diganiinya berpengantinan, beranaknya kada ada lagi, ya kan? Daripadanya tuh pada suka juga lawan karaokean nih, atau lawan musik-musik nang gitu. Sakampungan tuh merayakan tahun baru, berpintaan. Nah itu jangan sampai kalau pindah kemaksiatan tadi mendatangkan musibah ataupun adab teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bukan hanya orang yang berbuat maksiat itu nang dapat, tapi orang lain pun bisa kana, orang nang baik pun bisa kana. Kenapa? Rasulullah ya takutan teh. Kurang baik napa Rasulullah nih tuh? Kurang napa lagi Rasulullah tuh? Itu aja Rasulullah takutan. Puluh pina datang api kepada sidin, nah takutan bersidin teh. Apalagi mun kita ini siapa ada. Nah sehingga kemaksiatan itu harus kita berantas, harus kita kompak untuk tidak menginginkan adanya kemaksiatan, khususnya di kampung kita. Nang bubuan pamabuk itu nah, ya kah malam-malam bebagadang pamabuk situ. Nah, mau diliatakan aja nang kayak itu. Nang pertama kuitannya dahulu harus manui anaknya. Nang lainnya pulang umpat tuh. Saya kira napa? Saya kira kampung tuh damai, aman, kada ada nang pamabuk, nang kada ada nang penjudi lain sebagainya. Nah kompak sabarataan nang kayak ini. RT RW-nya gampang aja lah gitu memadahi. Karena apa? Karena kesepakatan warga. Ada inisiatifnya apa tuh RT RW tuh. Tapi inisiatifnya warga sabarataan kada setuju nang kayak ini. Nah maka gampang tuh untuk menyelesaikannya, warganya kompak sabarataan. Nah jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, ujar Rasulullah, keluar dari tempatku supaya kami tidak ditimpa api. Lalu laki-laki itu keluar dari tempat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan tangan hampa dan putus asa sambil menangis. Sudah Rasulullah menolak, kemana lagi hendak minta bertobat? Ya kan? Amunnya orang alim nang menolak, boleh jadi kepada orang alim nang lain hendak bertobat. Tapi sudah Rasulullah kada menerima. Ada mungkin pak sahabat lain menerima mau menobatakan. Rasulullah aja kada menerima sudah. Nah lalu disinilah laki-laki tadi dia merasa hampa dan putus asa sambil menangis. Kemudian datang Jibril alaihissalam dan berkata, wahai Muhammad, mengapa engkau membuat putus asa orang yang punya tebusan atau mempunyai penebus walaupun banyak dosanya? Ujar Jibril, wahai Rasulullah, kenapa pian menolak seseorang
nang mana seseorang ini berisi penebus, walaupun inya banyak berisi dosa tapi inya ada penebusnya. Kenapa jadi sampai engkau tolak? Ujar Jibril. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya, apa tebusannya? Ujar Rasulullah, nang apa Jibril tebusannya teh? Jibril alaihissalam menjawab, ia punya seorang anak yang masih kecil. Apabila masuk rumah, ia disambut anak kecil itu, ia beri sedikit makanan sehingga anak itu gembira. Nah, penebus nenek anak halus nenek patut bisika kanakan halus nenek. Oh, orang tua-tua nih sadang ma'anumi pulang. Ma'anumi menguhukmi ma'anumi, kalau ma'anumi itu bang ya. Jadi kakanakan halus di rumah, ya kan? Apabila inya datang ke rumah nito bawa oleh-oleh ke jurang, datang di pasar tukarakan mainan lawan anak ninta, dibari lawan inya, nah lalu anak tuh gembira, maka itu sebagai penebus daripada dosa. Jadi ujar Jibril, inya punya seorang anak yang masih kecil. Apabila masuk rumah, ia disambut anak kecil itu, ia beri sedikit makanan sehingga anak itu gembira. Nah, jadi nang bisi anak-anak halus nih, bila tulak ke mana kah, jauh ke parak kah, jangan kada ingat bawa oleh-oleh pacang anak, ya kan? Namun hendak lebih baiknya pacang mamanya juga. Nah, saya kira mamanya jangan bahiri itu. Anak kata harus jadi bari oleh-oleh. Aku pang kada dibariha. Nah, bapak tenarnya nang mama nih hendak juga oleh-olehnya. Nah, jadi anak halus ini merupakan penebus dosa. Jadi bila tulak jauh ke parakah nyaka kanakan yang penting dibawakan itu nang mana, apalagi itu kita tahu ini kesukaan inya, nah tukarakan bari lawan inya, memberikan kegembiraan lawan inya, itu sebuah nah panerannya sebuah penebus daripada dosa, walaupun dosanya ganal tadi teh. Sampai si laki-laki ini kada purun atau supan tuh membicarakan tentang dosanya tadi, ia tetap diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi bisi anak halus nih untung jadinya. Apalagi itu dikasihani, apalagi itu dikasihi, karena bilanya berisi anak kada ada sifat kasihan, kada ada mengasihani lawan anak itu, maka ujar Rasulullah, tidak akan dikasihani orang nang kada mengasihani. Itu hadisnya teh. Sebuah hadis Rasul mengatakan, "Malla yarham la yurham. Malla yarham la yurham." Barang siapa yang kada kasih sayang, maka kada dikasih sayangi juga. Ini hadis awal-awalnya Rasulullah mengatakan itu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang maimpu Hasan bin Ali karramallahu wajah, yaitu cucu Rasulullah. Jadi beimpuan cucu. Saat beimpuan itu Rasulullah ini mencium kepada Hasan tersebut. Nah, di samping itu ada beberapa sahabat, di antaranya Aqra bin Habis At-Tamimi mengatakan, wahai Rasulullah, ulun baisi anak 10 ikung kada suah mencium seikung-ikung. Ujar Aqra bin Habis ini, baisi anak 10 kada suah mencium na kaya pian ini. Maka Rasul pun mengatakan, man la yarham la yurham. Ujar Rasulullah, barang siapa nang kada mengasihani, maka kada dikasihani.
Jadi nang tuha-tuha tuh ibaratnya kada bisi gawian beramal sudah juga. Nah bagaya-gaya lawan cucu tuh kada apa-apa. Rasulullah buktinya bagaya-gaya lawan cucu, menyayangi maimpu lawan cucu. Itu dalilnya tah Rasulullah beimpuan cucu tah. Tapi si anak ini pulang jangan menjadikan kuitan tuh sebagai pengasuh pulang tah. Ini mantang-mantang kuitan kada begawi lagi, kuitan sudah pensiun. Nah lalu nang anak ini si anak titipakan lawan kuitan, lalu kuitan nang beimpuan, ya kah? Kuitan nang beimpuan tuh salah nang kayak itu. Jangan sampai menjadikan anak kita itu diimpu pulang oleh kuitan kita. Mana dahulu sidin maimpu kita, anak kita pulanglah diimpu sidin. Tapi mun sidin hendak maimpui kada apa-apa, itu aja teh. Jangan seorang nang menyuruhakan kuitan maimpu anak seorang, artinya maimpui cucu teh. Pian mae ya di rumah kada apa-apa ulahan juga, kada apa-apa gawian juga. Baik maimpuakan anak ulun nih hana, ulun begawi. Misalnya teh, wah ini kan bibinian begawi juga teh, sampai anak nang basusuan tuh ditinggalkan demi apa? Demi pekerjaan. Nah lalu kayaknya kuitan dijadikan apa? Dijadikan nang kaya pembantu. Nah itulah akhir zaman. Nah betul antalidal amatu rabbataha, bahwa gambarannya akhir zaman itu si budak ini melahirkan tuannya. Artinya orang tua dijadikan pembantuinya. Nah persis kan kayak ini. Lalu anak disuruh maimpui kuitannya begawi. Nah jangan sampai yang itu. Amun kuitan seorang hendak maimpui cucu tuh, ya kada apa-apa sidinnya nang hendak. Amun seorang jangan bapadah untuk minta impuyakan. Nah, Rasulullah nih impuan lalu mencium cucu tadi. Lalu ujar sahabat yang bernama Aqra bin Habis At-Tamimi ini mengatakan, ulun Rasulullah kada suah nang itu lawan anak, padahal 10 besi itu kada suah nang itu. Hah? Nah jadi Rasul mengatakan man la yarham la yurham. Barang siapa nang kada mengasihi sayangi, maka kada dikasih sayangi juga. Siapa? Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah maka ujar ulama, sebaiknya mencium anak itu ada pada 4 tempat. Mencium anak itu ada pada 4 tempat. Nang pertama di ubun-ubunnya, nang kedua di dahinya, nang ketiga di pipinya, nang keempat di tangan di punggung tangannya. Nah basalaman salim. Nah nang kuitan mencium itu tak masuk dianjurakan juga. Selain memberikan pendidikan lawan inya, kalau bersalaman lawan orang tua tuh cium tangan. Jadi bumbunannya tuh cium. Nah maka ketika mencium itu bacalah Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Itu adalah doa yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim meminta keturunan kepada Allah. Itu Nabi Ibrahim dah. Belum ada bisi anak lagi sudah mengatakan Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah berikanlah aku anugerah anak yang soleh. Anaknya belum ada lagi sudah didoakan oleh Nabi Ibrahim. Mun seorang sudah bacungkungan anaknya ada tuh, masa kada didoakan? Nah lalu ketika mencium bumbunannya kah, atau mencium pipinya kah, atau mencium dahinya kah, atau mencium telapak punggung punggung tangannya kah, maka bacalah Rabbi habli minas sholihin.
ya Allah berikanlah anugerah aku anak yang soleh. Itu diantara doa atau ketika mencium anak. Jangan mencium anak tuh gerigitan, anak siapa orang ini, tahunya pada anak abahnya ya Allah, kan itu bacaannya mencium dah. Oh, bacaan mencium tuh, anak siapa juga orang ini, si mungil-mungil ini, kan tuh bacaan gitu, kan ada anjurannya yang itu ya Allah. Nah jadi itu anjurannya bila mencium anak itu katakanlah Robbi habli minas solehin. Itu doanya Nabi Ibrahim dah. Atau lagi baca doa yang dianjurkan, Allahumma habibhu kalau lelakian, kalau bibinian Allahumma habibha wa ahbib man yuhibbuha wa ahbib man yuhibbuhu. Nah tergantung lelakian bibiniannya. Kalau misalnya lelakian, Allahumma habibhu wa ahbib man yuhibbuhu. Ya Allah cintailah dia dan cintai orang yang mencintainya. Waktu mencium tadi tuh lawan si anak nanti. Ya lah. Allahumma habibhu wa ahbib may yuhibbuhu. Ya Allah cintailah inya dan cintai orang yang mencintainya. Termasuk siapa tuh? Seorang yang mencintai. Ya Allah, itu mendoakan diri seorang juga sebenarnya. Kenapa? Karena tadi doanya ya Allah cintailah inya dan cintai orang yang mencintainya. Allahumma habibhu wa ahbib may yuhibbuhu. Kalau untuk bibinian Allahumma habibha wa ahbib may yuhibbuha, tinggal diganti hu lawan ha antara lelakian lawan bibinian dah. Nah jadi ketika mencium baik di pipinya kah atau baik di dahinya kah atau di bumbunannya kah atau tadi di punggung tangannya kah, Robbi habli minas solehin, atau tambah lagi lengkapi Allahumma habibhu wa ahbib may yuhibbuhu. Nah itu bacaan mencium anak. Jadi anak ini sebagai penebus dosa. Nah maka bila berisi anak tuh banyak harus adil pulang lawan anak tuh, jangan timpang sabalah. Walaupun tuh perasaan cinta tuh kadakawa dipungkiri, tapi jangan dinampakkan berhadapan. Karena apa? Bisa menimbulkan kecemburuan. Seperti Nabi Ayub, Nabi Yakub, baisi anak 11. Tapi yang paling sidin nampakkan kepada Nabi Yusuf. Akhirnya yang lain merasa kada dicintai. Nah itu jangan kayak itu. Jadi bilanya baisi anak tampakkan sabarataan tu cinta. Baik nang wangal ke anaknya nenek, baik nang kada baik ke anaknya, di hadapan anak tuh sama memperlakukannya. Tapi mun sesurangan inya kada ada berhadapan anak, nah boleh aja kita memperlakukan dengan apa tuh lebih kepada anak tadi, asal nang lain kada tahu. Jangan menghadap tuh mencondongkan cinta lawan anak itu kepada seseorang atau kepada nang tertentu aja, nang lain kada. Nah itu bisa menimbulkan kecemburuan sosial. Seikung pina dikasihi, seikung kada tapi dihirani, apalagi nang seikung tapi dihirani orangnya wangal, orangnya membalas segala macam. Nah itu bisa tambah membalar lagi nya. Karena apa? Karena dengan perhatian nang ada baik lawan kita tadi, malah ia tambah ditampakakannya nang kanakalannya ninten. Karena apa? Karena tadi dianggapnya sudah ada disayangi juga aku nang ini. Baik aku selajur saka kalian nang ini. Nah tuh besi anak tuh, misalnya anak nih pina racap tuh orangnya ya kalau. Nah lalu ada seikul nang ini, kelakuannya macam-macam tuh. Maka kita sebagai orang tua tetap netral, istilahnya tuh kada menampakkan kecintaan itu
terkhusus kepada seseorang ataupun kepada nang tertentu nang lain kada. Nah itu bisa menimbulkan kecemburuan. Kayak Nabi Yakub tadi teh. Nabi Yusuf aja nang dicintai seolah-olah nang lain tuh kan pada semuanya disayangi juga, tapi karena ada nang dilebihkan tadi tuh dan itu di hadapan anak-anak nang lain, nah maka anak-anak nang lain nih sampai hendak membunuh tuh kada tahu didang sanak lagi nya. Nah, jadi itu harus sama adil rata lawan si anak tersebut. Walaupun kecintaan tuh kita kada kawan apa namanya kada kawan apa tuh kada kawa mendustai tuh ya kan. Kalau cinta tuh kan pasti ada barat sebelahnya, lebih cinta kepada ini daripada nang ini, itu kada kau didustai hati ini tuh. Tapi jangan sampai kita nampakakan. Nah kayak itu juga orang beisi bini dua. Oh ada kan si bini dua, saya ada sekolah kayak itu juga nang bini dua. Walaupun tuh cinta kada kawa dipungkiri, lawan lebih kepada nang ini cintanya daripada si seikong nang ini, tapi jangan sampai dinampakakan. Bila dinampakakan berhadapan nang itu iya bakal rukut jadinya. Kenapa jadi bakal rukut? Inya merasa kada dicintai lagi tuh oleh nang laki, lalu inya iri dengki lawan nang saikongnya nih. Nah tuh nang bisi bini dua kayak itu juga, nang bisi anak seikong dua, nang bisi anak dua tiga kayak itu juga tuh harus menyamaratakan di dalam apa tuh menampakkan kecintaan itu. Walaupun dalam hati kada kawa dipungkiri bahwa nang ini nang paling dicintai itu nanuri kita kada kawa didustain itu. Tapi di saat kita berhadapan dengan anak-anak tadi atau tadi berhadapan lawan bini nang lainnya, nah maka jangan lebih barat sabalah. Namun barat sebalah iya tadi bisa bakal lahian, bisa kada baik jadinya. Nyebedang sanak dan bisa kada baik juga. Kenapa? Karena saling dengki mendengki tadi teh. Nah ketahuilah kegembiraan anak-anak engkau dapat menebus dosa-dosa dan menyelamatkan engkau daripada api neraka. Sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla, innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Artinya sesungguhnya harta-harta dan anak-anak kalian adalah ujian. Namun kalau lulus ujian yang ini, sedangkan Allah Azza wa Jalla menyediakan pahala yang besar. Nah jadi berisi anak, berisi apa tuh naranya harta itu adalah ujian. Tapi bila bisa menjawab ujian ini, bisa mengelolanya, nah maka itu mendapatkan pahala yang besar yang Allah sediakan. Nah jadi itu keutamaan dan kelebihan orang yang berisi anak halus. Nah diantaranya semalam memikirkan kayak apa memberi makaninya, kayak apa menapakahinya dan segala macam, itu adalah sebuah derajat di sisi Allah dan menjadi penghapus dosa bagi orang tersebut. Itu aja kan kaina pulang kita sambung hadis yang ke-23. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam badan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nawal salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.